Bonjour, c'est Julie. Retrouvez-moi chaque semaine sur votre chaîne canalaustral.tv pour des émissions ayant pour thématique la musique, la culture, les voyages, découvertes et la cuisine. Ah, donc je vous fais de très gros bisous et je vous dis à bientôt. Bye bye. Tout lé semèn la, retrouv amoin, Calix Noailles, si Kanal Austral, dan tout lé zémisyon ke néna isi. Bonjour, moi c'est Bernard. Retrouv amoin sur les émissions de cuisine sur Kanal Austral tous les semaines. Big up zot tout é big up Kanal Austral. Bonjour, moi c'est Olive, j'habite à Madagascar. Je fais partie de l'équipe de nuit de Kanal Austral. Moin sé François, moin. Moin, zot i koné amoin. Kan moin néna in afèr pou dir, mi di. Bin alor, retrouv amoin tout lé semèn si Kanal Austral, bien sir, pou nou rir in pé de tout. É sirtou de nou. Bonjour, moin sé Mami Charlette, mi lé si Kanal Austral, souvan mi antann azot. Mi antann azot. Bonjour, moi c'est Toto. Je prépare les épices et as tomates pour le cari, pour c'est Patrick qui cuisine. Tous les semaines comme ça. Tous les semaines comme ça ? Mi sèrv le manèv de Patrick et le manèv de Bernard. Bonjour, moi c'est Edwige. Ben, retrouv amoin sur Kanal Austral tous les jours dans les émissions de cuisine avec Bernard. Au revoir, bisous, bye, piouk. Bonjour, c'est Charline. Zot i voi amoin tout, mi pans, non. Allez, refais, refais. Allez. Bonjour, c'est Charline. Ben, zot i voi amoin toujour, tout lé semèn sur Kanal Austral avec mon sauce piment, rougay tomat bien for. Alor, mi atann azot, regard anou tou lé jour. Bonjour, je suis Harry, j'habite à Madagascar. Je fais partie de l'équipe du week-end de Kanal Austral. Bonjour, moi c'est Malal. Retrouvez-moi sur Kanal Austral TV chaque semaine dans l'émission Découverte, une émission dédiée à la culture et tradition de Madagascar. À bientôt. Bonsoir, moi c'est Coco, comme vous le savez. Alors on se retrouve comme d'habitude, de temps en temps sur Kanal Austral, parce que moi je suis la plus discrète. Donc pas toujours on me voit, mais de temps en temps je suis là pour dire un petit mot. À bientôt. Bonjour, moi c'est Alain. Je suis à Madagascar et je fais partie de l'équipe de nuit de Kanal Austral. Bonjour, je m'appelle Mathieu et j'habite à Madagascar et je fais partie de l'équipe de jour de Kanal Austral. Bonjour, c'est Christelle. Retrouvez-moi toutes les semaines dans les émissions de cuisine de Kanal Austral. À bientôt. Bonjour, c'est Richard. Je fais partie de l'équipe technique de canalaustral.tv. Et à très bientôt. Moi, c'est Jean-Claude Coindin, zot i koné. Eh ben, mi profit de l'occasion pour remercier toutes les personnes qui travaillent avec nous chaque semaine, qui s'efforcent à donner du meilleur d'eux-mêmes pour faire en sorte que la télé puisse progresser, et bien entendu, pour le plaisir de tous nos téléspectateurs. Nous retrouvons sur canalaustral.tv, sur la chaîne de Canal Sat, de Zeop, de Orange très prochainement, et puis après aussi de SFR. Allez, à très bientôt.